Matro 30 taka bai, matro 30 taka bai bahai khe 6 lakh manai. Matro 30 taka rwinai thwngwi 6 lakh prize jitinai mano. SMD Tripura Lottery, matro 30 taka bai 6 lakh prize manai. Chini oro 1 lakh number tongo, jodi nini, jodi 1 lakh number bisingwi 10 ta prize tongnai. 10 ta prize bisingwi jodi nini nangkha first prize nangwi rwkha hwnkhe nwng manai 6 lakh. SMD Tripura Lottery, ticket wngkha matro 30 taka. Ticket, mongkha ticket matro 30 taka. Oro ticket o number tongo, jodi nini nangkha hwnkhe nwng 6 lakh prize manai, jodi first prize nangkhe 6 lakh, second prize 3 lakh, third prize 1 lakh, fourth prize 30,000, 20,000, 10,000, 5,000, 3,000, 2,000, 1,000 khe mo khe 10 ta prize tongo. 10 ta prize manai. Hwnkhe phadi matro 30 taka bai chwng SMD Tripura Lottery thwngwi nailainai. Matro 30 taka bai thwngwi nai 6 lakh prize manai SMD Tripura Lottery. Norokno ang phunukmano. SMD Tripura Lottery ni oro bebak detail rijak tongo. Ticket bo norok naimano, matro 30 taka bai 6 lakh manai. Hwnkhe norok thwngnani bagwi tangkhe thwngnai. Oro nari description o link rijak tongo mobile number, hwnkhe tei ani o mobile number o contact khlaidi, o mobile number o contact khlaikhe no saimanai. Online result hwnkhe upload khlaijaknai, live video phunukjaknai, tei kuno nwng kun jaga phano thangna nangya, nini mobile o no result phunukjaknai. Mobile o no nugwi manai result live video, SMD Tripura Lottery ni live video mobile o nuknai, tei kun jaga phano thangna nangya. Hwnkhe o video no Hindi tei Kokborok duita language o release khlaijaknai, duita upload khlaijaknai YouTube o. Chini o khela no thwngnai Tripura ni bahar ni tongwi bo thwngnai tongo kwbangma no, Bengali, Hindi wala tei omorok kwbangma no chini SMD Tripura no lottery ticket tankha, hwnkhe bong bo chini kok bujiya wngnai Kokborok, aboni tei Hindi bai bo kaisa chwng upload khlaijaknai chini Hindi, India ni matro bhasha, abono chwng, abono bo chwng release khlainai chini o video no Hindi bai bo khlainai. Padi hwnkhe chwng SMD Tripura Lottery thwngwi nai first prize nalainai 6 lakh, matro 30 taka bai 6 lakh prize manlainai. Hwnkhe tini bagwi aswk no wngtho, video ni detail naina muchung khe channel thangwi naidi tei like tei subscribe khlai di, channel ni I button o bo nukgano khelani teibo detail rijak tongo. Hwnkhe phadi chwng SMD Tripura Lottery thwnglainai, matro 30 taka bai no 6 lakh manai.